Hinkhe ang bo Sky MB no kaisa challenge rwna muchugo, ang to nini challenge no complete khlai paikha ba. Hello bai song, nong no lamsogo ani tei kaisa kwtal video o. आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? Mumbai o, Maharashtra o. Khe tini nongni bagwi ang tei kwtal video tei kwbangma news khe bisi lerwi video no chenglaisio. Hinkhe tini ni first news wngkha KSF ni owner Jiten Debbarma. Hinkhe bo tini kaisa vlog o sai khna rwkha, viewers rok bono comment khai swngo, norok short film khailiya da? Abono twi kaisa bo saklaimung rwkha video ni theke, hinkhe norok nai naidi. Kaisa kok norok joto video no comment khai sao do, mane norok short film khailiya da hai rok hwnwi ta. Hinkhe chwng khaino tongo do, chwng je agi regular video je khaimani, mane short film ta sapta o waisa eba 6 din o waisa, omo hai rok khe chwng daino tongkho tak phano. Hinkhe thanai Garwali Baharwari thangma se tini bai 6 din siko. Hinkhe omo bai sini normally si hai diba? Chwng normally no omo hai khe chwng video dai tong le. Sini o jaga KSF vlog o chwng tabuk regular video dam bagwi je sido baksa borok sao ta, mane norok khailiya da hai khailiya, chwng regular no khai tongo. Hinkhe tei kisa kok hinkhe Lila no khe, Lila no bo o je chwng tak challenge khaima jaga tubdi hinwi sao. Hinkhe chwng jephuru chwng chini main channel bagwi video khaio, aphuru hinkhe chwng jodi no time malaikha hinkhe chwng. Hinkhe norok khwlai mankha no bo tamo sai khna rwkha norokno. Hinkhe omoni video ni link description o rwjak. Norok thangwi ne full naina khe naidi. Hinkhe sini tei kaisa news wngkha, norok to saimano 4 tarik July o tamo wngkha sini Da Manik ni logi ba tamo wnglaikha borok Ritu Riba bai. So abono twi bo kaisa social media o phainai statement rwkha, norok kisa nainai di ko abono bo. और मैं उसका फैन भी हूँ। मैंने बहुत जगह पर उनकी गाना जो तेनू धूप लगे वो भी मैंने गाया, तो मैं बहुत एक्साइट भी था और उसी के चलते ये थोड़ा सा कंट्रोवर्सी हो गया। तो मैं सभी को बोलना चाहूँगा, प्लीज और कंट्रोवर्सी क्रिएट मत कीजिएगा। हम each and everyone सबको हम लोग प्यार देना चाहिए, क्योंकि वो हमारा ही देश का नौजवान है और बहुत ही नाम कमा रहे, तो नफरत से ज़्यादा प्यार बहुत ऊंचाई में है, बहुत बड़ा है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि रितु, आप दोबारा आइए। सिर्फ रितु नहीं, जो हमारे त्रिपुरा में आना चाहते हैं, हम उनको दिल से स्वागत करते हैं। और हमारा जो बुबागरा जो सभी को प्यार देते हैं ना, उसी तरह हम भी सबको प्यार देना चाहते हैं। Thank you so much. Hinkhe sini tei kaisa next news wngkha Sky MB sanai Kokborok no kaisa challenge rwma tongo. Hinkhe a challenge o sanai Kokborok complete khaikha ba abono twinai sanai Kokborok tei kaisa Sky MB no challenge rwphikha je A Secret Life tini channel no roast khaidi hinwi. Abono twi sanai Kokborok tamo sakha nai. Abono complete khlai rwkha. Hinkhe ang bo Sky MB no kaisa challenge rwna muchugo, ang to nini challenge no complete khlai paikha ba. Nwng bo A Secret Life Diary no roast khlai phunukdi. He himmat. He himmat, to laga be. Tabuk jora twi wansugwi naimani Life Diary no kebo roast khainai kwrwi kho. Sky, jodi se nwng Life Diary no roast khairakliya, eba khe nwng o challenge no accept khlairakliya wngwi tongkha hinkhe, kechen gosewi rwdi, kunu kok kwrwi, kunu jobordosti ya, bujikha? अभी बदला था भाई, अभी। Hinkhe o video no full naina muchung khe norok description o link rijak tongo, naidi. Hinkhe tabswk jora twi to Sky MB kunu reply rok riya kho, hinkhe reply ba kunu phano video rwkha hinkhe ang nongno jati no information ri rwano. Hinkhe tini ni bagwi aswkno omphai news video naina muchung khe o channel no subscribe khaidi. Hinkhe tini ni bagwi aswkno, malai phirokno norok bai dakti no.